Amasan, ka YouTube channel hi na vetpi a sopi u le nao naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, salam jong kahin bol uvin ahi. Tunia chomcha kaga houlimna nom chu ipi ham ti ahile, social media, Facebook hen lang, YouTube hen lang, adang dang ho a ivetna ahile, ikinel nau, adeh deh a ikinel nau hi tulai hi hou thudol a ikidemto nau, ikiseisetto nau, thil tampi hi akijah in. Ahinla kaga seinom khat chu, masang khang a jong chun hitobanga hou thudol a hitia kisaptona, kinelna behseh hi ana um pon. Ana um kha jongle, kavah a khat le ni, tomun a kinel khat le ni chu ana um nante. Ana tu khang langa hin khantou tohtoh ahin, hiche social media ho hi hiti hin ikinel uvin, ivetna ahile, chapang ahung khang ding ho hin hou thudol hi kingapna khat, ahilouleh kisemthahna thei ngah khat na hi ina nei u hou hi ana um ahi jeh in, hiche thudol a hi ho alen cheng, aching thei cheng, hitia sun le jan a ikinel pau hi ahoilou hidam tin jong kagel in, khonunga hung khangtou ding chapang ho hin, tua ikinel nau, ahilouleh tua ikiseisetto nau, hitia hi ikidemto nau pa hi, khonung teng jongle ichate itute ho hin hiche hou thu a hi kinel thei ham, ahilouleh hitia hi kidemto thei ham tia hi lunggel tampi jong ahin nei thei diu dinmun a um jin. Ipi le hilang adih, hilang adih jong ti pou tin, hiche hi chonphat theina diuva, ahilouleh lampi dih jot theina diuva hou hi um ahi jeh in, hiche hou thudol pa hin ahithei le kinel da leu hen ti hi kadei khat chu ahin. Tua ivetna ahile, ngai ngam ngam jong lou alang alang a, hitia ikiseito pau hi kagel le, aphatmona tampi hung um dingin kamudoh in. Hijeh chun hiche hou kiti pa hi mihem kipuijangna ding le kisuhjangna ding thupen pa ahi, eiho aching thei dom ti dam ho hi, hitia hi sun le jan a khat in ahin sei le, langkhat in ahin donbut kit u. Hiche social media gangthei chan a kidonbutna thei ahi jeh hin, hiche mangcha in hitin sun le jan in ikinel uvin, hiche pa hi ahoilouna tampi hung um dingin mudoh ahin. Chuteng le, Pathen thu jong hi agilna bang le ahina bang tah hi, khonung le hung um theilou ding dinmun umin, chapang ngol khat tou jong chun kileiset chihna dol a jong thil khat gasei a kinelna thei ham tia hi ahin gel a, khonung teng le inam pumpiu hi mahthahna thei jong hi thil hung umdoh thei dam ti jong hi gel lou khoh in. Chuteng le hou thudol a lamkai ho jong hi gal masanga dinmun sanga hin, tulanga hin alhasam uve kiti henlang le amahon jong ngainom pouvin tin, ahinla suhjam toujam itho jiuva jong hin lhagao va eilamkai ho, pastor ho henlang adang dang ho hin hiche toh hi alhasam lheh jengin, hiche ho jeh a kona jong hi lhagao thu hi lhahsamna hung um a, hitin pastor hon jong, evangelist hon jong asei diu dol, atoh diu dol, atoh lou jeh uva jong hi, hitia hi thil ho hetthemna hung lhahsam phat na hi, ahelou cheng jong, Pathen thu ahelou cheng se jong hitia hi hung kinel a, hitobanga hi, ilah uva hi hou thudol a kiboina jong hi hung umdoh ahitan ti jong hi ginchat umtah ahitan. Hichun gal le tol inei jiuva ima jouse chu boi ahinai. Ahinla iga gel diuva kadei khat chu hi ahile, thil dang dang a kinel utin, thil dang dang in kiseito utin hijong leu hen, eihon ihinkho uva idinpiu, chuteng le thi chan geiya dinga kisemthahna thei ding, ahilouva ahile kipuijangna dinga isei pau thudol a sun le jan a ikinel u pau hi, hoilang sang adih dihlou pa seilouvin, Pathen thu ahina banga aum theina dinga hiche ho thu hin kinel da utin, hileu hen phadam ti jong hi ka gel kha le in, tua kan houlimna seh seh a jong sei ding tampi he diuvin. Ana ken ka dei pen tah chu ahile, hiche kitup uva, hiche Bible thu hi ina kihil uva, hiche a chonna ding dol jouse hitabang in Bible eihil nung diuva ichon diu ahi tia ikihil nau ho hi khonung teng le ahoilou khat hung sohdoh louna dinga hi kinelna a man louva hi ding hi phat ham ti jong hi ka gel ahin, hichun hoitah in giltah in gel leu chun khonung teng le thu hi ahina bang mi hin chapang hon jong lahkhelna ahilouva ahile thil lah dan boina tampi leiset chihna a kona jong thil tampi ahin lah uva, Pathen thu ahina ding banga thinglung banga kijam a mi itu uva, ijul uva, thinglung ijul uva kiche tabanga hi kichepi ahin, hiche ho hi khonung teng le heikona thil tamtah phalou jong tampi soh thei dinmun a aum jin, hiche ho aum louna ding ahin, tu hin aching thei doma kigel, chuteng le ahe doma kigel ho chengsen jong hiche gel phau ding ahithei le, hou thudol a, ahilouva le Pathen thudol a, tahsanna thudol a, hitia abung bunga kikhen uva, hitia lunggel inei pau hi ngaleu hen deium kasa lheh jengin ahi. Achuti louva hiche iche sot sot uva ahile lunggel a jong hin kikhen diu, chuteng le eiho jat dungjuiya phung lamkai a jong kikhenna hung umdoh thei ding dinmun a hi hung um in. Hiche ho aum louna ding ahin tu hin eihon phatecha lunggel inei uva, ichepi talou uva ahile khonung le boina lentah ito thei diu dinmun a aum jong hi mudoh thei in aum in ahi. Hichun sopi u le nao, ka taotho jing hi ahi chu, hiche Pathen thudol a hin min atahsanna thu a ache a, ahouna pa jong hi kigel them tou tin, nangin hiche nabol chu adih poi, nangin hiche nabol chu adih poi ti chu ikisei tou teng le achaina umlou ahin. Hijeh a chu mi tahsanna pa a jong hi kikumda utin, ei tahsanna jong chun mi hung kikumdan tin, hitin ikah lah uva hi hou thu hi ahina ding bang tah in sesah leu hen, hiche a kisemthahna, tile tu le chate ahung khang ho, ahung khangdoh ding hon jong eiho umchan hi ahin jom uva ahile, ichan gei khat a hou thu hi nahsah louna dinga hungdoh ding ahi jeh in, aching thei in lunggel thei hon gel u hitin, tia hou thudol a kinel bau tam, asut ajan a hiche ngen ngen a bou hinkho iman pau hi ngaleu hen ti hi, tun lha a chu kadei tah hi a chu chomcha kahung houlim ahin. Achaina khat kaga seinom chu ipi ham ti ahile, hou lamkai hon jong atahbeh a chun hou lamkai kiti hi Israel te khang a jong hou lamkai ho hi thupi mong mong, kivaihomna jouse amaho khut a um a, hitia hi amaho hin ima ana suhtup jiu ahin. Israel te jong phat khat a, a pastor ho, ahilouleh athempu ho, vin ipi gel uvem tia sum le pai gelna le sana dangka deichatna jeh in jong lunggel tampi ahin neidoh uvin. Hiche ho a kona amaho soh a hung kikai uva, Babylon ten ichan gei khat a jong soh a ana kaimang uva, hiche ho chu phatecha ikhol a ahile, adehset a thempu ho le vaihom ho hin thil tampi ama ding seh seh ana kigel uva kona Israel te jong hi ana mangthah u hi dingin tahsan aumin, tua jong hi eiho jong hi amaho tabang dan in hou lamkai hon jong thil dang gel talouvin, amaho angsung ding le amaho neh le chah ding kiholna le amaho insung kisemna ding, insahna ding, hitia hi hol tabang a hinkho imang uvin, chuteng le lamkai a vaihom hon jong, adeh deh tu khang a dinga CSO iti diu ham, amahon jong hitia chu ama inchenna ding keuseh ana kingaito phat uva hin Israel te jeng jong chu ana chehcha uvin, ahou pau, ahilouleh atahsan pau a kona ana dailha uvin, Pathen lungdei louva hinkho ana man jeh uva hi, amaho Babylon a sohchang a um a genthei tah a hinkho ana man ahi. Khonung vainung in Pathen in amaho hin lepui kit jongle, genthei hahsatna chu nasatah a ato uvin. Tua jong hi vet vetna ahile, hou lamkai ho le kivaihomna lamkai ho hin kitahna lhahsam phat na, sum le pai sana dangka bou agel jiuva inam pumpiu jong hiti kha hidam ti jong hi gel lou thei ahipon. Hijeh chun hou lamkai ho akhohsah diu pen a, akhohsah diuva Pathen in angansei nau pa ipi ham ti ahile, lhagao mang ding amahon ahuhdoh diu ti hi Pathen in angansei nau lenpen khat chu ahin. Tuin lhagao mang thai hol hiuva ham, sum hol hiuva ham, hitobanga hi i um phat uva hi inam pumpiu hi hahsatna tampi jong hi ito hita, iti ham ti jong hi gel lou thei ahipon ahi. Mipi hi aphalou jong kium nantin, agucha lacha aphalou jong dimset kium nantin, ahivanga alhangpi a atamjo hi ivetna le Bible langa thu kisei ho khu toh isuhtoh a ahile, apipu ho hi Pathen in avet pen tah hi hung hi dingin kagingcha in, ahi chu pipu ho, hou lamkai ho, ahilouva le vaihom ho hin phatecha vaihom a, hou lamkai hon phatecha hou thudol a chu na phatecha choh uva le nam khat chu chavai theilou ahin. Tua hi ichavai nau le ikitoh theilou nau pa hi ivetna le, hou lamkai ho, chule CSO ho, haosa ho, hicheng hi kitup popo hen lang le Pathen jong hi lunglhai ding ahin. Tua kihol loi micham ho hi aphamo kium jongle, nangho jal a phatna kahin nei diu, kisemthahna kahin nei diu. Hitia chu thudih chu kahin holdoh thei diu ahin. Tua thudih podoh ding le vaihom dih ding ho sese hi, hitia hi eima changval ding phatchomna le eima neh ding sese kikhohsahna jeh uva hi inam u hi chavai hi ding ham ti hi tujan a kaga seidoh nom ahin. Sopi u le nao, ahithei le kasei banga chun nampi mahthah louna diu le nampi ahina banga ache jom jinga, hou thu jong kitup chan a ache jom jing jeng theina dingin, kinel bau tam kiti ho hi bol dau tin, chomkhat hi lhakhat ham hi thip thei leu hen, hichea kona hi ihung kitohdoh thei diu dinmun hi hung um dam tin kagel in, niseh phat seh a nangho kinelna, ahilou le nangho thusei kidonbutna ho mi tampin kangai ngai jong hi, loi khat in, khosung khat a jong loi khat a kinel uvin, amahon ti asei chu adih in, langkhat hon tin asei adih in, atiuva mipi jong hi adih le adihlou kinel a mipi jong hi kimathah kha ahi jin, hiche pa hithei le Pathen thu le kivaihomna hi kitup chan a che kit theina dingin, kinel bau tam, kiseisei kiti ho ngah utin, Pathen dia hinkho iman uva, nam genthei tah hinau pa hi Pathen a kona lha ong a i um thei uva, Pathen in Babylon a sochang ho ahin puidoh banga, eiho jong nikhat le Pathen in eihin puidoh uva, hiche soh a kihenna uva kona gam le go henna ipi jongle muna inei theina diuva, ichon inam lhah u, ikhel uva, nasatah a Pakai a dinga pan ilah cheh ta diuva, seimo tah hijongleng, chomcha kahung houlim hin, seikhel, seival aum a le, mipin nei ngaidam un, tia chana jong kahung houlim hi, kipah e.